Во дни оны, егда скончавашася дни Пятдесятницы, беша вси апостоли единодушно вкупе, и бысть внезапу с небесе шум, яко носиму дыханию бурну, и исполни весь дом, идеже бяху седящи. И явишася им разделени языцы, яко огненни, седеже на единем коемждо их, и исполнишася вси Духа Свята, и начаша глаголати иными языки, якоже Дух даяше им провещавати. Бяху же во Иерусалиме живущи иудеи, мужи благоговейнии от всего языка, иже под небесем. Бывшу же гласу сему, снидеся народ и смятеся, яко слышаху един койждо их своим языком глаголющих их. Дивляхуся же вси и чудяхуся, глаголюще друг ко другу: Не се ли вси сии суть глаголющии галилеяне? И како мы слышим койждо свой язык наш, в немже родихомся? Парфяне и мидяне и еламите, и живущии в Месопотамии, во Иудее же и Каппадокии, в Понте и во Асии, во Фригии же и Памфилии, во Египте и странах Ливии, яже при Киринии, и приходящии римляне, иудеи же и пришельцы, критяне и аравляне, слышим глаголющих их нашими языки величия Божия.